Ba Yesu yuda hauke te aika kamuna hauke hina bena ke tibaha. Eu abi kato eni bena kerani nei wai hanona au aba au haumi tohami. Wayan abi tohana kato yobina ba abi tohana ke hore kerubunimi. Ya Yesu te hina bena te tibaha. Ai Abrahamo bibilan haumei, apo motai hat arana ai chai. Ai homo buonai porubuna mai nai nuho. Yesu hina bena ke tibaha. Abi tohana au aina hina benimi. Ki ani baba ina hauna hanona ki ena taara ya ina hauna inio. Taara ai hauna hanona poki hauna ina itue ai kemia banai banai. Na hauna hanona itue ya na kemia banai banai. Wabone na hauna ke hore kerubuni mirani nei. Wai hanona abai rubuta ai bai hanimi. Agaba ayobinimi wai Abrahamo bibilana haumi. Yeu abi yaumi ya ainemi hau paune chonua te katua hau arina au. Au hanona hama awere ne ai hana hauna ina haina benimi. Mai wai hanona hama mi here nei tuo o hau kia tuba baina kia. Ya ena abi te bamu na te tibaha. Abrahamo hanona ai hama mai. Ba Yesu hina bena ke tibaha. Wai Abrahamo na hauna rani nei Abrahamo baba ya kake pato babai. Abi tohana chirama here nei aona hauna ina haina benimi. Ya wai hanona tera tutabu na katua hau arina au. Abrahamo hanona ina ai baba yaiho. Wai hamami baba tabaki hanona wai tuba baina kia. Ya Yesu te hina bena te tibaha. Ai hanona tubu miori mai ha ai. Ai hama mai hanona hamona chirama moi kupayana. Yesu hea mona hina bena ke tibaha. Wai hamami chirama rani nei au patorana au aina au. Pokina au chirama here nei akaraha ya mai neia. Au hanona kipowe unuate ya ayamai ya hama au ehuna au. Au hama bona ina haina na ki abiki hanona au mia aitea. Pokina wai eu abi ya aitea na aichonuata ya ina. Wai hamami hanona tiaporo. Emi nuate hanona hamami na nuate ya kana katoba baina. Ia hanona hau hauna bahaba na emai mo bariu. Abi tohana ya aye korati. Pokina yao na abi tohana ha aine miaho. Ya bayo ina hina na hanona ya na hoa tohana. Pokina ya hanona bayo hauna abamo bayo koi ke hamakia. Au abi tohana ina hina na paune wai eu abi aitua aiteana. Banaya hau mitai ha au eu ki au yobina rani nei ekana ko au haina. Au abi tohana ina hina na rani nei ai hama bone eu abi aitua aiteana. Chirama na hauna hanona chirama na abi ya kia nio. Ya waya ya aituona ena poki hanona wai chirama na hauna haai. Yuda hauke pau ke Yesu ena abi te bamu ena te tibaha. Oi hanona Samaria haumu. Au mai au baki au bona nemiho. Wai ana hanona abata abi harai au. Ba Yesu hina bena ke tibaha. Au wai hanona au baki au bona haai. Au hanona hama aina mari kiaina ya wai au aitumari kiaina au. Au hanona kipowe unuabi aina tabuna. Ya chirama ke hore unuabi ke tabuna abo mbaka ke baba na au pau uai. Abi tohana au aina haina benimi. Eu abi ne eni bena hauna hanona aiki ari apua. Weye yuda hauke pau ke te hina bena te tibaha. Bari wai cha ayo biharai nio. Oi hanona au munge yau baki au bona nemi hao. Abrahamo e ari, mahaba nei hau ki abo mute ari. Ya moinu abi emu abi pe eni bena hauna hanona ari abi na aiki ono baina. Oi hanona Abrahamo tara hauna Ya e ari, mahaba nei hau ki te ari. Panuraunana, oi hanona tai. Yesu ye hina bena ke tibaha. Kipo au pabanu abi na aurani na ye unuabi hanina haai. Au hama au hauna tohana wai tu abi emi tirama hauna ni hore au ni banu abi na au. Wai ya aito ayobina au mo ayobina. Ba au pa abi au ya ayobina rani na ya au hanona bai ai hau wai abami. Ya au ayobina ma yana abi na eni benakia. Wai hamami Abrahamo urani ke hana paune yao namo. Ba ei hana hanona au na namo. Yuda hauke pau ke te abi te tibaha. Oi hamu hanona imabu ya ainia ai bahana. Ya Abrahamo abamo oihana. Yesu hore hina bena ke tibaha. Abi tohana au aina hina benimi. Abrahamo airama baha au hanona abami yaho. Abi weyana teona lani nei. Ya pihara te a Yesu ka te hauna. Ya Yesu hanona kipone pihi. Ho baeta ke kawo maria robe habuna e kaa.